Om Swastiastu. Rajang semang semeton titiang sarang sami sapunapi gatrene. Dumugi setata kaijan kerahayu antar maning kerhajengan oleh ide Sangyang Widiwasa. Nah wali-wali sarang titiang anak Agung Gede Wiraputra ring channel YouTube anak Agung Gede Wiraputra. Nah sedurung ida daneng lanturang nonton channel puniki elingang like, komen, termaning subscribe channel puniki sumang dene presida ngicenen konten-konten sane becik majeng ring ida dane sarang sami. Nah sane mangkin titiang pacang maosang indek pidarta paletan sane keping kalih luaripun wentan tetikes mo pidarta termaning wentan sane kebaos istilah-istilah utawi soroh-soroh bebawasan sane mepaiketan ring pidarta sane kebinayan antuk untang nyane utawi tema nyane. Hingga sane mangkin ke pertama inge punika tetikes mo pidarta basa Bali. Yening mausan indek tetikes punika mawit saking kruna tikas utawi tikas sane meartos utawi mearti sikap. Nah dados nyane tetikes mo pidarta inge punika sikap-sikap rikalaning maktayang pidarta sumangdene presiden nudut kayun utawi pidarta sane kebaktayang presiden becik kapirang oleh sang sane mirangang termaning becik kacinga oleh sang sane nyengakin utawi miarsayan. Nah napi kemanten tetikes pidarta punika wentan pat-pat inge punika wentan wicara, wentan wirama, wentan wirasa, termaning wentan wiraga. Nah sane mangken wicara. Napi nika wicara? Wicara nika yening ring bahasa Indonesia kebawas bicara. Wicara punika inggih punika kewagedan ngolah tema semangdene presiden nudut kayun. Nah tema punika napi? Tema punika nentan sios wantah untang. Ika patut kauratiang wicara. Duaning yening iraga nenten presiden ngolah untang antuk becik pidarta punika nenten pacang nyambung. Contoh untang nyane nganinin indek kesehatan sakewantan ida dane makario pidarta nganinin indek perpisahan sekolah. Nah nika sampun nenten manut ring untang nika sane kebawas ngolah topik utawi ngolah tema. Nah sane mangkin contoh ngolah topik utawi ngolah tema sane becik inggih punika contoh tema pidarta nganinin indek budaya Bali. Nah murda utawi judul pidarta ida dane sane becik manut ring untang punika sekadi puniki contoh bahasa sastra miwah aksara Bali pinaka akah budaya Bali. Nah nika contoh judul utawi contoh murda sane manut ring untang. Nika contoh judul sane manut ring tema utawi ring untang. Nah sane keping kalih wicara punika nenten wantah kewagedan ida dane ngolah topik utawi tema kemanten. Sakewanten sapunapi angah ungguhing basa ida dane rikalaning maktayang pidarta nika taler rumasuk ring wicara. Nah selanturnya nih sapunapi ida dane presiden ngolah utawi nganggen bahasa sane becik rikalaning maktayang pidarta nenten wonten sios ida dane musti utawi patut uning sane kebaos angah ungguhing bahasa Bali. Yening edarane sampun presiden ngolah tema utawi ngolah untang antuk becik sane keping kalih edadane presiden nganggen anggah ungguhing bahasa sane becik sinah edadane pacang moduwe wicara sane becik. Nah, selanturnya nih tio sering wicara wentan wirama. Nah wirama punika ning ring bahasa Indonesia wentan kebaos irama. Napi nika wirama punika inggih punika tetikes mapidarta sane nganinen indek suara utawi vokal. Napi contoh wirama punika sekadi ke pertama wenten intonasi. Malih pidan ida dane intonasi nyane tegah utawi naik, malih pidan turun intonasi rikalaning maktayang pidarta. Sampuneng datar kemantan. Contoh nggih intonasi. Yening edadane pacang ngajak semetuan mangda presiden nginutin napi sanekan-nekan intonasina harus tinggi. Contoh
ngiring ngajegang seni turmaning budaya Baline. Nah, kenten contoh intonasi yang tinggi. Kenten taler yang idadane nenten tapi wastane nenten maosang indek ajakan ngangen intonasi sane biasa. Nah, nika nggih. Nah, tio sering intonasi wenten jeda. Jeda punika membuat pisan utawi penting pisan duaning yening idadane nenten ngangen jeda rikalaning mau pidarta sinah pidarta idadane pacang madoan nggih mencampur contoh yening jeda punika wenten koma utawi carik siki koma puniki jeda utawi menang ajebos contohnya nggih yening koma punika idadane sareng sami Bali inge punika silih tunggil genah saneda hating kolokah ring dura negara. Nah, nika koma. Yening titik idanane patut menang utawi mandagan mekelo. Tan je mekelo kidek nge. Entana jebos. Nah, selanturnya ne dia sering jeda wentan talar ke bawah tempo. Tempo punika inge punika cepat lambatnya vokal utawi sapunape idadane ngatur vokal idadane mangda presida malih pidan kencang malih kide malih pidan agak lama teng malih kide nika patut kauratian duaning ring pidarta puniki wenten kruna-kruna utawi lengkara-lengkara sane patut agak kencangan nguacen wenten taler lengkara-lengkara sane patut ban-ban utawi alon-alon. Nah nika. Nah selanturnya ne tios ring wirama wenten taler sane ke bawah wirasa. Wirasa punika mawit saking kruna rasa. Rasa punika sapunapi idadane ngutuang rasa, ngutuang penghayatan ring pidarta punika sumangdane presiden nudut kayun utawi menarik perhatian sang sane mirengan. Nah nika ke bawah wirasa. Nah selanturnya ne wenten sane kapenguntat inge punika wiraga. Wiraga punika mawit saking kruna raga nika angga sarira. Sapunapi idadane ngolah angga sarira idadane sumangdane presida nuut utawi mendukung daging pidarta sane kebaktian. Ring wiraga puniki wenten sane kabawa samita miwah raras. Napi nika samita miwah raras nenten jawentan sios wantah ekspresi utawi mimik wajah rikalaning maktayang pidarta. Yening maktayang pidarta punika patut wenten ekspresi pangtan datar ekspresi dadane. Yening ekspresi dadane datar sinah nenten pacang nudut kayun utawi nuwok rasa sang sane nyengakin. Nah, sane keping kalih wenten tetanganan sapunapi gerak tangan idadane. Yening pidarto punika dados gerak tangan idadane kantos tegah enten nggih ring luhuring Prabu dados. Duaning pidarto punika kebawas orator atau oratoris enten nggih. Nah, selanturnya ne tio sering tetanganan wenten taler sane kebawas leliatan. Nah, leliatan puniki gerak mata rikalaning maktayang pidarto. Gerak mata puniki dados poin penting nggih duaning rikalaning maktayang pidarta penyurian idadane puniki dahating patut nguratiang sapasira sane kebaosan. Contoh yening idadane maosang matur suksema majang ring pengentar acaranya ne wenten ring sisi kiwa patut idadane nyeledet ring sisi kiwa. Yening pengentar acara wenten ring sisi tengan patut nyeledet ring sisi tengan sampuneng penyurian idadane kemuka enten nggih duaning sapasira sane kebaosan nika sane ke Cina enten nggih. Inggih kade sapunika sane kebaos tetikes mopidarta bahasa Bali. Elingan puniki tetikes punika wenten pat-pat inggih punika wenten wicara, wenten wirama, wenten wirasa termaning wenten wiraga. Sampune idadane nguning ayang napi kemantan sane kebaos tetikes mopidarta bahasa Bali sana makin ngiring lanturang bebawasan ruene ring istilah-istilah utawi soroh-soroh bebawasan sana mepaiketan ring pidarta bahasa Bali sane kabinayang anto untang nyane utawi tema nyane.
Sane ke pertama inggih punika wonten Dharma Wacana. Dharma Wacana inggih punika bebaosan bahasa Bali sane nganining indek ajahan agama tur maning sapunapi tata cara nglaksanayan tatua agama sane patut. Nah, Dharma Wacana puniki ketah kemargiang ring pura-pura tur maning kebaktian oleh Sang Maraga Pinandita tur maning Sang Maraga Pandita. Nika sane kaping kalih wonten sane kebaos Sambrama Wacana. Sambrama Wacana inggih punika bebaosan sane kawedar tur maning mata tujuan nyangre utawi nyambut tamu ring sajeroning upacara adat. Contoh yening wonten upacara pawiwahan, wonten upacara mopandas. Nah, nika patut kesangre tur maning Sang Maraga. Ki aja mana utawi sang sane maduwe karya patut nyangre sang sane rauh nika kebaos Sambrama Wacana. Sane kaping 3 wonten sane kebaos Dharma Swaka. Nah, Dharma Swaka inggih punika bebaosan sane daging nyane inggih punika paswakan. Paswakan punika sekadi mau pinunas sumangdene presida pinunas punika kedagingin. Contoh ening wonten anggota dewan sane jagi sareng ring pemilu utawi pemilihan legislatif patut nglaksanayan Dharma Swaka ring krama-krama ring desa-desa sumangdene presida boleh suara kenten tur maning presida kepilih kenten contoh Dharma Swaka nggih. Selanturnyane wonten Dharma Tula. Dharma Tula, Dharma maartos kepatutan, tula punika maartos diskusi utawi publik bagan. Dharma Tula puniki inggih punika publik bagan nganinen indek ajahan dharma utawi kepatutan. Selanturnyane wonten sane kabaos Widya Tula. Nah, Widya Tula puniki widya inggih punika kewuruhan, tula inggih punika diskusi. Widya Tula inggih punika publik bagan utawi diskusi nganinen indek aji kewuruhan utawi ilmu pengetahuan. Nah, selanturnyane wonten sane kebaos atur piuning. Nah, atur piuning puniki inggih punika bebaosan sane kawedar oleh Sang Manggala Karya utawi Sang Prawartaka karya ring sajeroning pekaryan utawi kekaryan sane kelaksanayan. Contoh ening wonten acara HUT STT. Nah, Manggala Karya utawi ketua panitia puniki patut wontenang atur piuning sapunapi pemargen acara HUT STT inucap nika sane kebaos atur piuning nggih. Selanturnyane wonten taler pekeling. Nah, pekeling punika mawit saking kruna eling utawi ingat. Pekeling punika yening ring bahasa Indonesia kebaos pengumuman. Nah, pekeling inggih punika bebaosan sane nyobiahang indek parindikan sane kathah wonten ring desa-desa tur maning ring adat. Contoh yening jage wonten odalan ring pura. Nah, klian Banyar utawi klian adat punika musti tur maning patut ngwentenan pekeling majeng ring idedane sareng sami. Contoh yening pekeling jagi ngayah utawi pekeling jagi gotong royong enten. Nah, pekeling nika lian raosne wonten pengumuman enten. Lian raos pekeling punika inggih punika pengumuman. Nah, selanturnyane wonten taler istilah Dharma Santi. Nah, Dharma Santi punika inggih punika bebaosan sane nganinin indek kautaman tur maning kawigunan ajahan dharma ring sejeroning rerainan jagat. Contoh yening malih aminggu wonten rerainan jagat Siwaratri. Nah, patut sane mangken nglaksanayan Dharma Santi sane nganinin indek Siwaratri. Mangda napi tujuan Dharma Santi mangda sang krama utawi krama inucap uning sapunapi kemanten kekaryan sane dados tur maning sane nenten dados rikalaning rerainan jagat inucap. Contoh yening Siwaratri. Siwaratri punika ring Dharma Santi pasti pacang kebaosan yen Siwaratri nenten wantah megadang kemanten sakewanten megadang sinambi nguacian sastra. Terus tandados megadang sarang tunangan di sisen pasih misalnya. Nah, nika
Artinya ajahan dharma utawi kepatutan ring sejeroning rerainan jagat punika patut keuningan tur maning patut kesobiahang ring dharma santi. Mangda nenten salah tampi. Duaning akeh sane mangkin alit-alit druene tur maning para krama druene salah tampi. Contoh, oh yen siwaratri yang penting megadang ganang ilang berdosa. Nah, boyo aja kenten. Nah nika sane patut kelurus sange, nika sane patut kepasti kayang ring dharma santi inucap. Oh yang siwaratri boyo aja wantah megadang sekawantan megadang sinambi nguacen sastra rikalaning jam 6 sore, jam roras wengi termaning jam 5 semang nika patut nguentenang pemuspan wiwah sane tiosana. Inggih selanturnyane wenten simokramo. Napi nika simokramo. Simokramo punika cutet raosnyane nggih punika patemuan dharma suwaka. Dadosnyane dharma suwaka punika pinaka daging nyane, simokramo pinaka kulit nyane. Nah, sane mangkin wedar titiang malih semangdene presida ngresep. Nah, yen wonten anggota dewan sane menghadap utawi rauh ring pekraman, jagi nunas suara utawi nunas dukungan nika kebaos pertemuan punika kebaos simokramo. Dagingnya ne kebaos dharma suwaka. Nah, ini bahasa Indonesianya pertemuannya disebut simokramo, isi pertemuan itu disebut dengan dharma suwaka. Nika yening ring bahasa Indonesia nggih. Selanjutnya ne sane keping untat wonten saur pitakean. Saur pitakean nika nggih punika tanya jawab. Utawi ring bahasa Indonesia utawi istilah gaul ne ketah makin ke bos Q&A nika saur pitakean nggih. Nah nika saluwir istilah-istilah utawi soroh-soroh bebawasan sane mepaikatan pisan ring pidarto. Wenten sane kebos dharma wacana, dharma suwaka, dharma santi, widya tula, dharma tula, wenten saur pitakean, wenten atur piuning turmaning sane tios-tiosan. Sekadi sampun bawasan kita yang Nah maka sami kahanan inucap dahating membuat turmaning kantos mangkin wenten ring krama Bali utawi wenten kelaksana yang ring pekubon krama ring Bali. Nika sane mawinan idedane sareng sami patut uning turmaning patut benyang pungkuran ngelestarian kewentenan bebawasan inucap mangda nenten cal. Inggih idedane sareng sami wantah kadya sapunika bebawasan ruine nganinin indek satikas mapidarta turmaning istilah-istilah utawi bebawasan sane mapaiketan ring pidarta manut ring untang-untang nyane. Titiang anak Agung Dewi Putra nunas pengampura pek prade wenten atur titiang sane nenten mungguh ring pikayunan idedane sareng sami maka pemuput atur puputang titiang untuk para mesanti. Om Santi Santi Sati Om. Suksema.